A ruang cu zeicahtiah cun nan thawng kan rak theih ahhin kan i lawm tuk. Tawng thum li minung tlawmte si i kanmah tein kan zumhnak ai dang cu teh kan dir ko lai tiah nan dirmi hrimhrim kha UPC an theitu vialte hna kan ca hin thazaang tuk a si le cucaah cun nanmah sin a hon ve van in hmuh ve hna nan sin zong thazaang lak keimah sin zong in lak awk tlak te hna a va um ah khan cun la ve ko hna usih ti kha saduh ka thah tukmi si ti zong cu van chim ka duh i nan khuakhannak a kai lawm sawm awk nai tlak maw ti ahcun kai tlak lo zeicahtiah atu zong nan ka hmuh ko i minung lei in Pathian bia hi chim khawh zong si lo le minung kan kan i timhnak le minung nih kan ruahnak nih khan a kal khawhmi khi si lo. Pathian nih a kan umpi lo ahcun zeihmanh kan si lo i tan ah khan nan hung sawm tlak lo te nan hung ka sawm ca zong kai lawm. Ka dam ke nan ka theih ko le minung tlawmte kan si ta te ka damnak zong ka ṭhat ti lo caah hin a sau tukmi khualtlawn zong khi keimah zong nih ka duh tuk lem lo i ka chungkhar zong nih khan an ka senh tuk lomi ka si. Nan thla nan ka campiak tawn caan nan theih ko lai ka thin a car cang caah khan a hmasa cu every 3 months kha thla thum a voi khat kha ultrasound an ka zei ka thi an ka lak i a chel cang cun ka chung a paih an hrawh na cancer maw tiin ka zoh. Atu tiang an ka ti tawnmi Pathian ṭha na cancer lo dam va lawi ko ti seh kan nu sin ka ti mi cu mi thong ṭhan ti nan na cancer ti ahcun ti khin ka ruat i sihmanhsehlaw Bawipa ṭha kha kha dirhmun ka si caah khan hla tukmi khual van tlawn zong khi minung lei sin na ngamh maw ti ahcun ka ngamh tuk lem lo. Sihmanhsehlaw ka hi ruah tikah kan Khrihfabu te hi ka ram bak i nanmah pahnih thum te lawng bak kan kan zumhnak ruang kan dir ko lai a timi hna sinah a chim awk ka va neih pek neih lo pek ah va phanh ve. Bawipa zanriah zong va pek ve hna i thla va campiak ve hna kha Bawipa nih a ka duhpiakmi si ko la ti te kha ka ruah caah khan te ka von in phanhmi hna si le kai lawm tuk ti kha amsa te mu mah cu ti cu van ka chim piak u ka thinlung tak tein a si ti kha. Cun pahnihnak ah Khrih Khrihfabu kan dirmi cu luhmuzi zong si lo vawlei le bu bak zong si lo a biapi bikmi cu Khrih kan zumh ruang ah khan kan dirmi si ko le kha biapi bikmi si ko. Vawlei cung han a sang bikmi human rights timi khi a dang khi cu minung le minung karlak a si. Nu zong nih right kan nei timi khi minung le minung karlak a si. Sihmanhsehlaw freedom of worship timi Pathian zalong te thangṭhat timi hi cu miphun zong nih tlaihhrem lo, unau zong nih tlaihhrem ding a si lo. Miphun lungrualnak zong nih tlaihhrem ding a si lo. A ruang zei? A dang a queen right kan timi cu minung le minung kar lawng a si. Freedom of worship timi cu minung nih Pathian tiah kan ruahmi kan nun chung ca lawng hmanh si lo kan thih hnu ca tiangah nawl a ka neitu tiah kan ruahmi kha cu za a sining te hihi a hmaanmi tiah kan pom ning tin zalong te kan biak hna lai i kha pin lei tu kha ram kong miphun kong unau kan si caah hmun khat tein kan ṭuanṭi hna lai. Kan biaknak cu kanmah nih zalen tein kan biak hna lai ti kha ka dirpi zungzal mi si ti kha te i hmaiṭhi ah mah cu van chim ka duh. Cun thachiat ding zong si lo. Khakha kan si ko kan hawi le an pal kan mah kan ding ti zong ka ti duhnak a si bak lo nain hihi ka zumh ning a si bak Bible nih hi a ka cawnpiak ning a si bak ti ralṭha tein nan ummi kha Bawipa zong nih a duhmi si. Hallelujah. Cucu bak cu Pathian nih a duh cu zoh hmanh u ka van tenh ta ko lai mu tu cu Mother's Day thawngṭha ka chim te la le mu. Job chungah Baibal ca ṭha tein nan rel bak ahcun Pathian nih ruahchanmi neih i biak cu ai fahsak. A hramthawk te khan an van rel si si ahcun Pathian le vancungmi pawl hung umnak ah Satan a ra ve le Bawipa nih Satan ka salpa Job khi ruat hmanh a ti. Satan nih van leh bakmi cu Bawipa Pathian Job thatham cu a lakka in maw in biak? Thluachuah tampi in na kulh a si lo maw? Khikhi tawng hmanh an volh pamh lai an kal tak ko lai. Pathian nih ai fahsak. A duhmi cu Pathian nih khan thluachuah na pek ruang kha ruangah cu ruangah a biak ti kha Pathian nih a duh lo hrimhrim. Kan tam deuh ruangah hmunhma ṭha neih ruangah mi nih uar dingmi si ruangah Pathian nih biak Pathian ai fahsak bak mi si. A ruang pakhat hmanh um lo bak i hihi a hmaanmi khamhnak lampi a si ti kan biak bakmi khi Bawipa lung a tongmi si. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah hika hin ruahchan ding khi a um lo. Larnak ding zong um lo, min va thannak ding zong um bak lo. Sihmanhsehlaw kan hawi le an palh, kanmah kan ding tinak si loin Bible ca kan hmuh ning hihi Pathian nih a hmaanmi lam a si kan timi ah kan kalmi hi Bawipa nih a philh hrimhrim lai lo. Hallelujah. Ṭih ding um lo. Pathian cu COVID a chuak ah te ah khan ka Facebook te nan hmuh si si ahcun kannih kan Pathian cu a dih cang tiah ruah i thih hnu hmanh a hong kir khomi Pathian kan zumh caah khan a si kho lo timi Pathian ca zeihmanh um lo. Zeihmanh ṭih ding um lo. Hallelujah. Kha tam tuk ka chim sual si ahcun maw ṭha lai lo eh. Ka kha si ko si law Mother's Day si le tuni cu Mother's Day in pawt ve ko la mu. Mother's Day si le a caan lio te chim lo ahcun kan nih cu evangelist kan si lo em. A zahan ko ba he kan ka ṭhut ah khan kan hawi lei lai lei nih an hung chawnh le sau tuk ka ṭhu timi kha ka van san tu ah ka hei post e. A kal ti khan hung ka thei le aho hmanh nan thei lo e. Zeicah na ti lai in thong cu biachim ka kal lai hi ka ti. Ka hawinu nih van ka capo la. Tuchan cu singkar lo cu zeihmanh a si bal lo. Kan nih cu evangelist zong kan si lo, chat pastor kan si ko le. Pathian bia ti kha dam tein ka cawnpiak ko hna lai. Cuti te cun a ṭha ko lai cu te ka ti caah khan tuzing hi Mother's Day kong ka chim lai. Cucu nan i ziak lo sual ah thonghra ka chim a Bible ca ka rel hmasa lo ti kha maw? Ka khan nan i ziak lo tuk sual lai ti ka phang le ka van in chimh ta hna. Ai pastor ko Bible ca ri mong hri han in ka ti sual lo ding kha. Mah kha ka si lo. Zeicahtiah cun kan hawipa pakhat nih timi cu lai le hin an fim tuk cang le. Mathai ngan pruk am he ti kan van rel bak khan cun khan bawh te khin a phi ti han rak bawh a karlak vialte kha khan thlak sual la ti kha um ca khan a hau lo. Ve kalpah buin a kan hoi le vel sau Baptist ne thong chim an ka sia chon zong kha an ni khi a hman hman lo tim lo cho ma le style se ko le thong chim tu ni Bible ca rel a hnu ah hla van rem ma chun thong chim se le TBC in ka som man ka du lo ka rel chol ka chim man nam phil ko mi se le ka van rel la hlan sak la ka nam phil la Dr. Cung Lian Hup nih a chimmi ka theihmi cu Rangoon ah kan duh zar kan thong chim tha tuk ee tiah Khrihfa upa na ka ti le chimo lakphak ti dawr kan i tong ti chaw zeiti ka chimmi thla khi ti ka hngal ti lo a kha bantuk kha si lo ting ah khan ka rel nan i ziak lo sual la ti ka mom kha ma cu cutin ka ot colh cang lai. Tuzing Mother's Day si vawlei cungpi nan tuahmi si Norway phun dang te an tuah ve nan ti ka thei lo. Australia hi Father's Day khi hoi tuah lo pi khin kan tuah ve. Asinain Mother's Day tu cu tuzing kha kan Khrihfabu zong an tuah i an hong live mi te zong kha ka hmuh. Chim duhmi cu online nan theih pah lengmang lai i Mother's Day hi biakinn ah tuah ding a si lo eh. Pathian ni si le Bawipa ni cu Mother Day seh, Father's Day eh, Missionary Day, Cars eh cu nan ti ding si lo eh ti khi keimah cu mah khi a hmaan thlu lo an ruahnak khi tiah ka ruahmi te kha kan fale hmailei zong nan rak theih ding tiah chim ka duh. Zei ruang ti ahcun Pathian nih hin vancung khua kai ding lawng kan ser lo i vawlei zong ah hin Bawipa sermi saw kha Hakha ah khan pastor pawl ka rak cawnpiak hna le ka timi cu zong vancung khua te rawlṭam ti haram ti lo nak a nuam tuk caan ah an ti atu va kai ti nan duh maw? Nan duh bal la lo cu nan zawt hmanh sizung nan kal ko la cu. Ziah ma tluk a ṭha mi si cun pastor pa nak a hlen mei. Cuti nan hei ruah ve mu. Mah tak he kan fale pawl nan ti tawn la asinain a thin a si. A tak ti ahcun vancung cu Bawipa in a ṭha tuk mi a ka kam na zum maw zum bak e. Asinain atu zei ruang ka kal rih lo, tu kal zei ruang ka duh lo ti ahcun hi vawlei zong Bawipa in a sermi si. Hallelujah! Satan sermi si lo. Ka pa nih vawlei zong a ser i van zong a ser i vawlei ah hin nupi le fale Khrihfabu he rianṭuan ding tampi a ka tuah i duhthim khawh a si selaw hian chan saupi Khrihfabu le nupi le fale hin rian ṭuan ta ning law a dih tikah khin zungzal va kal te ning ti kha a pahnih khan Bawipa saupi hmang ve ning ti kha ka duh. Hallelujah! Mah cucu si caw mah caah cun vancung khua kai ding lawng si lo i na nu zong na upat lai ti hi Pathian bia bak a si. Na pa zong na upat lai ti Pathian bia a si. Na nupi zong na dawt lai i na va zong na dawt lai ti Pathian bia a si le tuzing hi Pathian nih kan fir si loin kan Pathian nih na nu na pa na dawt hna lai e timi papek deuh in usa pek deuh in kan chimmi si le Bible kan kal ruam lo dah hawh ti kha Hmailei ah online khan nan theih tuk te lai caah mu mah kha te kha a sining a si ti kha a pakhatnak a chim ka duh. Cun pahnihnak ah a toi khawh chung khin ka van sum lai caah maw Bible ca ka ralpa ti le nu le hi zei ruang ah dah kan dawt in kan upat hna awk a si ti cu Nu le hi atu na hi ka fapa te van chimmi hla na van sakmi bantuk khan an daw biktu hna hi nu le pa an si. Nu le an si. Tuzing cu kan nu le ni si caah maw? Vawlei ah hin nu le tluk in an dawtu khika hmanh um ti la lo. Um khawh si ti lo. Nu le dawt. Kan Pathian rim nih Isaiah chungah khin zeitluk in a kan dawt hna ti kha tahchunhnak ah a lakmi cu nu nih a fa dawtnak kha si. Vawlei va hmuh ding um ti lo. Cucaah cun Pathian hmanh nih kan dawt hna dah kaw ti cu zei in dah kan chim ti ahcun nu nih a fa a philh sual hnga ma? A hei philh hmanh ah khan mu keimah nih cun kan philh hna lo he ti. Chim duhmi cu Pathian nih zeitluk in an dawt ti kha langhter a duhnak ah vawlei cung a thuk bik ti amah nih a kan ser i a ruahmi nu le dawtnak khan tahchunhnak a lakmi si caah nu le dawtnak he a thuk dingmi a si. Ka ngakchiat lio tiah carel ka hmang. University pawl nih Lai University pawl nih ca an rak chuah le mah ti ahcun thlanglei Laitlang pa pakhat nih a nu meta ka nu dawtnak timi te khi ca rak ṭial. Mah cu ṭialmi tawi tein ka van lak lai ca maw nu le dawtnak cu Pathian nih a ser ning hrimhrim a rak si chih ko eh minung khuaruat kho cu chim lo hin maw zei thei lo pian um rua kan timi saram zong an fale an dawt tuk hna an fale ruah an thi an ngamh ko ti. University kaimi ka si khua ka hung tlung le khua le va kalmi cu kan khua nih an kan dawt i sakap pa nih ramvaih a ka sawm le kan kal ti amah nih ṭialmi ti si mu. Ramvaih kan kal le tlawmpal kan kar ah artau le a fa artau cu nan thei ko la ram ar mu artau le a fa le kha kan va pauh hna i minung a kan hmuh cang ca Laitlang cun sathah kan hman caan kan ṭih tuk cu ramdang cun kan ṭih ti lo he kan fale nan lung a piang lo men le Lai lei ah cun Saram kan hmuhmi paoh cu kan thah khawh lo ding ai te thiam hmanh lungchih ta lo kan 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 li riam lo mi kan si le ma ka kam. Saram nih a ṭih bak khin an kan ṭih tikah artau cu a fale kha kan van bo bak hna cun a lau tuk i pur tiah lo riangmang na kal ti. Cu ahcun kan hawipa cu ramvai si kaw a theih tuk cang le artau fa cu thinghnah tang an lut cu mu mah cu tlaih hna i zal te na beimi a hri te khan a fale cu a ki ṭem hna la chia le thingkung hram kan bawh ti. A fale kha an van ciap, an ṭap kan ti lai cu mu, an van ciap cuahmah ahcun arṭau nih tunai ah thihnak bak a si, minung an um ti a ṭih tuk a zam taknak kha a fale ṭah aw a theih bak cun tok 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 ti la a hong au la a ra thluahmah ko ti. A ṭih tuk i a zamnak phun bak kha a fa a ṭah thluahmah, a ciap thluahmah ruang bak kha arṭau te ra thluahmah le. Cu ahcun ka hawipa na kah lai teng. A ṭa cu kan char. Tlawmpal kan kal le sakhi kan poh le khi toi tein ka chim lai ca mu. Minung chim lo saram hmanh nih Pathian an ser ning hna hin nu le nih zeitluk nan kan dawt te cu sakhi kan poh tli. Tawi tein hngah te khi kan dual kan tum. Mah tummi te khi sakhi fa awt a si ti sung. Kan tum bak ah khan sakhi zong cu tunai a ṭau kan chim bantuk cun a ṭihnak hmun a zaam ko na khan a onmi theih tikah ah sakhi fa kanmah sakhi in pakhat khat a fa harnak a tong ko rua ti a ruah caah khan ṭih lengmang bu te cun a zamnak hmun bak te a rak kir i kan kah i thi. Zan a mui cang tlun awk kan hngal ti lo lam kan tlau. Ka nu kha nuhmei fa kha seh zan khuade a rak hngilh ti lo ee. Nu le dawtnak a sunglawi zia. Minung khuaruat kho. Hmailei kong ruat i fale kong ah chim cu chim lo in te. Holh thei lo te kan ruah zeihmanh thei rual an tlong sawh ko pe te kan ruah mi saram hmanh an fale kan ruah thi hmanh an ṭih ti ṭung lo he ti ka thei le nu le he rak dawt tuk ding an si. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah ca cun ka fale hna, ramdang kan phanh hnu ah hin Norway holh hna hi na nu na pa an thiam ti lo le ka nu an hrut rua ka pa an hrut rua ti ruah ding si lo. Vawlei cung ah nangmah an daw biktu si caah hin na ca a ṭha bik tu a theitu hi na nu si na pa si caah hin na dawt i a bia na ngaih kha Pathian bia bak a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Khah cu zing kan van i ton hna maw zeitik hmanh ah philh hlah u. Mirang mirang ca pakhat nan ṭialmi ka relmi cu ram Australia rong kan fal pawl nu le pa mirang holh an thiam lo mihrut an kan ruah cu a si lo ee. Mirang holh hi holh pakhat tong lawng a si fim le fim le hruh tahnak a si lo. Fim le hruh tahnak a si lo. Mirang hawi pa zong ka ti tong zei zei holh holh zei na thiam ka ti na mirang holh no kei cu pasarih ka thiam. Zophei holh a lek bak kai lek ka chuahpi nak si. Lai holh ka holh ah Zophei ka sim man ka thei lo. Kawl holh ka thiam, Mizo holh ka thiam, Mirang holh ka thiam. Cireng cu holh tampi chim duhmi cu ram miphun dam dang kan hong kal tik a hruk ei zong ah a rammi kan dawi kho ti lo. Tuntu khuasaknak zong kan thei ti lo. Holhka zong kan thei ti lo ah khan kan fanu kan fapa hoi a lo lomi cu nu le pa kha nehsawh an chimmi zong an thei lo caah khet hmi ti lo le si ko cu kan timi kha a ngai cu nanmah caah rawhnak lawng te bak a si. An daw biktu na ca thil ṭha a thei cu na nu a si caah khan zeitik hmanh nu le pa dawt kha Pathian nih a kan fial lawng hmanh si loin nanmah ca zong a ṭha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible ca khi nawlbia pahra nan theih peng cu mu. Nawlbia pahra cu Exodus pakul chung ai ṭial cu kha Bible ca ka van rel cang la cu mu. Exodus pakul chungah khan nawlbia pahra khi ai ṭial le khi nawlbia ah khin pahra um ti nan theih ko cu. Khi nawlbia pahra ah khin Pathian le minung kan i pehtlaihnak kha pali chim ti si. A van changtu ah khan minung le minung karlak a si le cu i number one bak Pathian kong a van chim i a van changtu a chim bakmi cu na nu le na pa na dawt hna lai, na upat hna lai ti ai ṭial. Hallelujah. Cucaah cun atu ka chimmi saram hmanh nih a fanu fapa caah thi tiang siangin aa dawt hna bantuk ruangah na dawt hna lawng hmanh si loin Pathian an sertu hrimhrim nih khan na nu le na pa na upat hna lai ti kha nawlbia a chuahmi si caah khan kan upat hna kha hau. Bawipa nih sunparnak co seh. Zeiruangah nu le pa a tling lomi tampi kan um lai, a thei lomi zong kan um, a hmaan lomi zong kan um. Va upat lak i ti ruah ahcun a si rua lo tiah va ruahmi zong khi kan um men ko lai nain Pathian nih na nu le na pa na upat hna lai ti kha amah nawlbia bak a si. Hallelujah. Ka ruat le maw nu le pa upat awk ai tlak lomi le vawlei kan si caah kan tlin lonak vialte um caah khan Pathian nih a theih caah khan upat u ti hi an chim hna a kan chim tiah ka ruah. A ruang cu upat haumi cu fial kan hau lo cu. Nan khua siangpahrang te hna tamra te hna prime minister te hna va upat u ti khi a hau lo cu kan thei cang cu. Tuah tuah dingmi bak kha si. Asinain zei ruangah dah Bawipa nih va upat tiah a kan ti kan ti si ahcun tlinlonak lawngte khat ko upat lomi a foimi a si caah khan Bawipa nih va upat ko tiah a kan chimmi a sullam pakhat cu zei? Upat ai tlak lo zongah khan an hringtu a si caah na nu a si caah na pa a si caah na upat hrimhrim dingmi kha Pathian bia nih an duhpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun nu le pa dawt kha, nu le pa upat kha a biapi taktak Bawipa nih a chiah i tuzing i Mother's Day i kan hmanmi zong a si. Kan fale pawl nih rak philh citciat hlah u. Biakhat te kan i tong hna. Hmailei kong kan chim kho lo. Cucaah cun a pakhatnak ah nu le hi saram hmanh nih fanu fapa kong ah thih tiang in an dawtmi hna a si. An daw biktu a si lawng hmanh si lo. An sertu Pathian hrimhrim nih na nu na pa na upat hna lai a ti caah khan na rian bak a si. Hallelujah. Hallelujah. A pahnihnak ah a mak tukmi cu nawlbia pahra khan zei bantuk nawlbia hmanh cuti na tuah cu thluachuah na hmu lai ti lo. Makha te khan nan rel ko Exodus 20 te kha va rel te mu ka ka Bible tu zing ka rel mi cu ko ca. Bible tan nan rel tuk cang nan theih ko a sullam ka theih hau caah a sullam tu ka chim mi si. Mah ah khan nawlbia pahra ah khan Pathian lawnglawng hin na biak lai ti zongah thluachuah na hmu lai ti lo. Zeidang vialte ka khan thluachuah tanh chimi um lo nain nawlbia pahra ah hihi na zulh ahcun na ca a ṭha lai i ram chung a saupi na um lai thluachuah na hmu lai a timi khi nu le pa na upat hna lai ti a chapmi si. Amak ngai si ti khan an van tlai kho maw? Nawlbia pahra um tiah Bible nih a kan chim i cu pahra ah khan pakua ah khin na zulh ah thluachuah na hmu lai ti um lo. Nawlbia pahra chungah pakhat te lawnglawng na zulh ahcun thluachuah na hmuh lai a timi hi nu le pa upatnak a si. Bawipa le sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun nu le pa dawt khi Bible nih dawt an chim. Na dawt hringhrim zong a si, an hringtu, an dawtu saram hmanh an thihpimi a si lawng hmanh si lo. Bawipa nih na dawt lai a ti lawng hmanh si lo. Na dawt ahcun nangmah thluachuah na hmu. Cucu bak cu si. Tuzing ka fale ma ka khan ka ka tiak tiak kawlmi ka computer computer ai te Norway ca lawng te ai tial he ka thei ti lo e ma kha kha. Mah kha kha zeidah ka kawl ti ahcun te vawlei cung i Pathian bia a hmaan tuk ka timi cu Bawipa nih zulphung te ser cang kaw cu a zulmi paoh an hlawhtling ko cu. Cu zulmi paoh an hlawhtling ko cu. Hallelujah. Ka va kawlmi te kha zei le si ti ahcun khika te hin kan kah piak hna lai ka timi kha vawlei cung mi minthang pawl i a chuak cho hoi lomi hi nu le pa a dawmi lawng te an si. Mah cucu nan ka zum ma? Nan ka zum lo ahcun va kawl u. Google bak kha tuchan cu the world at your finger ti na kut dong vawlei zoh kho ding si a um dih. Ka van ka lai ka timi cu The Rock, The Rock cu nan theih ko lai te, a lu kong min min ta min thang tak mi pa kha bala tha tak mi maw. Dwayne The Rock Johnson ti si ko maw. Ni kum kum sa rong highest paid eight khi movie a si nak ah tang tangka tam bik pek a si. Tuzing kha Google ah inn kum lio ka zoh i Google khi zum awk tlak lomi tampi um ve le. A tu chun a tangka zat thla a nei mi ti an tuak tik 800 million dollar si ti mu. A va si lo a ṭih cia lo khan a nei theih dingmi cu millions ret US dollar a nei khomi pa si cu. Mah kha ti kha ka duhmi cu zohhmanh Google va kawl a chuak bak lai a nu a dawtnak kong te chimmi kha. Drug zei ruangah na mah tluk khin tangka na nei a hlawhtlingmi na si. Na hlawhtlinnak hram te rak kan chim tuah. Hlawhtlin cu ma na duh tuk an ti. Hlawhtlin na duh tuk ruangah ma tluk na hlawhtlin. Zei ruangah na mah tluk na hlawhtlin an ti. A lihmi te hna bak he ka zoh bak na mitthli te tang cu ruang te na mi cu. Hi vialte ka tuahnak motive a tuahtu ka nu ti bak si. Zei ruang ti ahcun a pa nih a rak kal takmi hna si. Ramdang cu nu le pa kal an i ṭhen lengmang cu mirang pawl hi an i ṭhen lengmang cu. Hei zong kan fale nih cawn ding si lo. A hmaan lo. Bum ko seh ka cu chim caan a phah si le ka chim te lai. Mah cun kum 14 ka si ah khan ka nu he inn te kan hlang le voikhat cu kan hong lawi le inn in chuak cang timi eviction ca bak khan kan pek. Inn man pek kho lo ahcun chuah si ko caw. Zeitluk harsa in vawlei cung top tiang va phanh kho timi ka ti. Cu hmanh cu a nu a dawt ruangah khan a si. Mah tikah cun ka nu bak kha nuhmei cu si, keimah le kum 14 lawng ka si. Inn in i ṭhial cang timi caan hong kan pek ka nu a ṭap tuk i mah ah khan biachahnak ka ngeihmi cu hi ka nu hi zeitik hmanh ah a mitthli tla ti hlah seh. Harnak ruangah a fapa ka nun chung paohpaoh hi a mitthli ta ti hlah seh timi biachahnak ka tuah le ka nu i har ruangah a ngaih a chiat dingmi a mitthli tlak dingmi ka duh lo tuk caah khan cu nih cun ka nun hi lam a hruai le cucu Pathian bia tluk bak ka ruahmi si. Kum 14 ka si. Ka nu nih a van a san tuk i a ṭahmi ka hmuh ah khan zeitik hmanh ah ka nu hi hi bantuk phan ti hlah seh timi biachahnak ka tuah le cute cun ka nun ka kal ca hin ka hlawhtling ko rua ti ka ruat e. A nu kha vanlawng private jet bak a van zuan ti le a video an van zoh a nu dawtnak kong van langhter mi cu a nu khi a ta ti le mu a van zuanter le anmah the rock a vanlawng bak cang cu a vanlawng cu ahcun leizim me ai dawh taktak mi pawl nih serving an van tuah cabuai kha an van nam le happy birthday an van sak piak le Ka nu nai lawm maw? Ti ka fa na theih ko hme kha zeitin hme lawm lo kum lai. Na pa kan kal tak inn lo tiang ṭhawlmi biaruah pe ka si kha san ka rak tlaih lo ning ti na zat hlan ah khan ka fa nangmah hmanh kan vaihpi lo deng pei si cu zeitluk santlai lomi pe ka si cu atu na hlawh va tling tuk hi ka fapa nih private vanlawng na ka zuanpi i mi ropi pawl nih vancung bak i happy birthday sak pek laksawng pek mi cu zeidah kai lawmh lai lo ti le Ka nu ai lawmhmi a nih ka hmuhmi kha ai lawmhmi anih thawng ka hmuh anih ka hmuhmi kha zei bantuk vialte nak khan a ṭha deuh ti cang. Cucaah cun ka zoh bak hna le ka theihmi cu nu le a dawmi pa hi a pa ka hei ti sin teh fapa le nu nupa a dawmi hi an hrawkhrol kho lo. An hrawkhrol kho lo. Cuticun ka nu ngaihchia sual lai. Ka pa ngaihchia sual lai. Ka Khrihfabu an ngaihchia sual lai ti kha an ruah cang cu. Mah nih nan nunnak kha control a tuah cang caah. A va rum bak ah khan Christmas laksawng a a ra le khakhi laksawng a pekmi te zong cu an van langhter an nih cu minung nih an van zeih an van an seih an sa tuk cang hna cu an interest tuk cang hna cu an rum tuk ti cun no mah cu ti min cu tutan nih ka nu na laksawng cu tutan na birthday laksawng cu USA khuika ram paoh khuika khua paoh ah khan na duhmi inn na sawhmi khi Tutan i na birthday laksawng cu si a van pek bak. Chim duhmi cu a nu nih cuka pi nih ummi cuka i ee mansion a lian taktakmi khi ka duh ti ahcun cawk bak ding. A chim duhmi cu kannih cu rawk tluk zong cun kan va hlawhtling lo kho men ko lai. Khat theng ka ti duhnak si lo. A chimmi te kha a hmaan tukmi cu ka nu a mitthli tlakmi ka rak hmuh le kum 14 te ka si le. Ziahme tluk ah ka dawmi ka nu a mitthli tlak kha ung hnga. Amah cu nuhmei si amah lawng cawl kho lo. Hi hnu pin lei cu ka nu zeitik hmanh a mitthli ka tlakter ti lai lo ka ti le cu nih cun ka nu hi lam hruai ko ee. Cu Pathian bia tluk bak in ka ruahmi a si. Bawipa nih vawlei hi lam ve chiah dah cang le cu lam a zulmi cu thluachuah an hmu ko caah ka phan a si cun kan chim te hmanh ka ti ti kan pastor pa hin vawlei cung kong pi hna chim a si lo cu ka fale tin um cu vawlei hin Bawipa nih lam a siam cia mi um le thluachuah hmuhnak kan ti ahcun maw cu lam a zulmi cu an hmuh ko cu. Japan kha zei ruang nan nun sau deuh? Khrih hmanh an zum lo cu. Vawleicung Khrih zum dingmi Africa, Kenya an chan tawi cu. A zum bak lomi Japan pian pian 80 le kum ruk hrawng te ka chimmi ka palh sual lai te cu hrawng hrang an nung. Kai ruah lo tukmi ka hei chim cak kan ti. Why? Pathian a zummi Africa, Kenya cu zei 50 le kum ruk cu an thi viar i sia Japan Pathian man thei lomi cu an um. Pathian nih vawlei cungah hin lamte chiah ciami um le cu lamte a zulmi paoh cu an chan zong a sau deuh i thluachuah zong cu an hmu ko caw. Cucaah nu le pa dawt hi nawlbia pahra ah zeidang nawlbia hmanh khi thluachuah na hmu lai na zulh ahcun ti um lo caw. Na nu le na pa na upat hna ahcun na ca a ṭha la ti caw. Ram chung saupi na um lai i chim duhmi cu thluachuah na hmu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun ti Pathian nih hin nu le pa upat le dawt hi an fial lawng hmanh si loin na tuah a si a si ahcun thluachuah na hmu lai ti le a tuahmi an hmu tak ko. Pakhat cu um rih lo le si Shaq Shaquille O'Neal timi a lian takmi basketball ai celmi khi ai ka ka fale pawl kan van theih upa pawl nan theih lo zong ka chimmi zum top ko tuchan cu li khawh si ti lo a lu kong mi khi basketball America cu vawlei cungah kan uktu an si cang an tam tuk capo an semi Australia nih cun America aa thio ahcun Australia te pawl Europe kan cumpi dih cang an zaw dih cang a tuahmi paoh an tuah ko cu Zeitiah cun anih cu an lian tuk cang ca kha si ko cu. Cu ahcun basketball cu an uar bikmi si ko. Tuzing kha zei thla neih ti ka zoh i mah cu ni group ah ti cu mu. Lukong pa cu pension cangmi si lai. Zanga hrawng a nei a ti million zanga mu zanga ka ti kha million dollar si cu mu. Cucu ka nei a ti le. Cu zong cu a timi cu zei ruang ah dah an ti ti an hal tikah khan anu anu a dawtnak kong ṭheo kha rak si. Ka nu hi tlukun breakfast a ka chumh piak. Keimah zawn ruat lo bang ka nu hin a ka pek. Zeizong vialte hi a ka zohkhenhtu si caah hi ka nu a ngaihchiatter dingmi paohpaoh cu kei cu ka chan chung ka duh lo eh ti cu. Hi tluk in a ka dawmi rawl a ka a ka hring a ka zohkhenhtu ka nu hi tluk in hi tluk in a ka dawmi ngaihchiatter timi hrut ne ka si lai cu cucun ka tuah lai lo ka ti le cu te nih ka nunnak kha lam a hruai ko. Bawipa nih suah pe seh. Hallelujah. Nu le nu le dawtnak pa le dawtnak a sunglawi tuk cu. Kan hnulei ah khan Facebook zong nan hmuh men ko lai ka ti ni kum lei ah khan a chim zong ka rak chim cang ka online ha kan nan zoh si si cun te rian pahnih lawng rian pakhat a lawng ee. Tuzing ka thawh hlan nazi paruk panga ah khan a hung ka chawnh cang cu phat. Zeitha ka ti le ka thawh cu telephone cu ka tong ve cu upa pi kan nu sik tawn mi hi information cu tha tuk zang ka mo kan a hrin te hmuh kan van ka chon cu zei ruang an ti le resume ra kan tial piak law an ti le minung pahnih vanlawng e rawl rawl a zuar mi hna khi a lawng an ti le a rian kha foi te an ti le Khi flight te pawl i an vai ken dingmi rawl te hi packing tuah kan um. A ṭha ngai an ti le an ti le. Mah cu cu rian a long catial thiamtu pa nih a ṭial cang. Rian a long ee. Cu rian cu a lo ching mu. Zapi rian cu pakua in pathum tiang si Australia te hna cu. Anih cu Chun tlak bak si lai. Na thawka in na ih tiang si lai. Rian lawngmi an cawng mi ma tu zing kha resume rian sok duh ah nei ka tial ter ca khan te. Rian pakhat a long cu rian cu zei thla tuan lai tiah cun a caan cu thawka bakin hi tiang. Cu lawng maw cu hlah zan tim zong herh cun a tho rih lai. Nai ot vek vek ahcun a tlawm bik kum 18 tiang na ṭuan lai. Na ṭuan lawng hmanh kha si loin a herhmi paoh zei kha na tuah lai company te hna ah mana zei kha nan tuah ka ti inn kan phiah nan ti nan inn phiah lawng na rian bak si. Ani cu kha bantuk theng na tuah lai tim lo. A herhmi paoh kan i fialmi paoh kha na tuah lai. A pathumnak ah lahkhah te lahkhah a um lo pinah na kan tuahpiak ruangah khan nangmah nih na kan pek chap lai. Ka van chimmi nan fong fiang kho maw? Rian pakhat a lawng tuan caan cu thawka in ih tiang. Ih zong ah a dih cang rua ti a herh zan tim zong a thawh rih. Tuan dingmi ti a herhmi paoh tuah ek suk suk a herhmi paoh tuah. Lahkhah te um lo na tuah ruang kha na kan pek pah fawn lai. Nai ot vek vek ah a tlawm bik kum 18 tiang na tuan la. Fari in na tuan man na liam rih la. Cu rian cu aho sok duh lai? Na sok duh la ma? Asinain nu le pa nih mah kha kan tuah. Kan nu hna khi ka theih bakmi cu fal minung hi anmah nan daw bik ko an ti le nu le nih si lo an fale an dawt deuh ko hna ka timi cu kan nu kha hma thak a duh tak caah online zoh zong ca ka theih ko la. Hma thak a duh tuk i ka pawfak ca hma thak rak ei lo kan nu kan nei hnu ka ei thai mi cu. Hma thak a duh tuk mi ka fanu ṭha ṭha a hong neih bak khan a mit a fak le lai lei cu fale mit fak mi cu hma thak ei a hau lo a ngah lo a mi fa zual an ti ko a hmaan hmaan lo zong ka thei thai lo ni ni tiang ah mah cu dawkaw nau nei chong i mah kha ei lo um cang ei ko ah ha poi lo a fak phak ko seh hau lo ka ti zong khan a duh lo zan ah ai hngilh chuahmah zong a fa a ṭah i a tak a linh ahcun a va tho le Panadol kha va lak i Sirit hna cu mu. A eimi zong a fale zong ruah ei ti lo. Cucaah kan nu le zapi sawsawh hmanh nih an fale ca kha ti an ruah i anmah ca zeihmanh i ruah lo i a ṭuanmi hi kan dawt hna awk zong hi kan rian si le Pathian nih in fialmi hna zong si. Hallelujah. An fialmi hna lawng si lo Pathian bia ṭha tuk le na tuah bak cu thluachuah na hmu chap fawn lai ti kha nawlbia hin ai ṭial. Rick Warren, The Purpose Driven Lives a ṭialtu bak nan theih ko la le mino pawl zong tampi nan theih vawlei cung rak lar tukmi si le mah nih chimmi cu America ah hin America Norway kan standard ai lo ba di la maw America cu kei phan ko nan mah nan phan cio ko e kan ram hna ai lo dih pah nawn ko hna le kan standard ke America ah hin minung pakhat kum 18 tiang hei cawmnak ding kan ting hnih le 50 a tlawm ding US dollar di ti Khatiang khi bai zohkhenh a si le cutiang khi a dih. Kha cucaah ka fale ka bia ka dihter cang lai. Nawlbia pahra ah pakhat te lawnglawng ah thluachuah a telh chihmi um. Cucu na nu le na pa na upat hna la. Cuti na tuah ahcun na ca a ṭha lai i ram chungah hin saupi nan nung lai ti. Bawipa nih chuah pe ko seh. Cu Baibal cu kanmah he zong khi a van i tlak khun tiah ka ruahmi cu Bawipa nih Canaan ram khi a timhpiak hna, a kaltermi hna a si. Ramdang sawsawh cu chuahkehnak an um. Kannih ti pawl hi Norway te pawl, Australia, UK te pawl kan phanhmi khi Bawipa nih a kan hruai hram tiah ka ruahmi si. Cu ahcun a timi hna cu nu le pa na dawt hna si a si ahcun ee ram chung saupi na um lai. Thluachuah na hmu lai timi khi Khrihfabu hna a si bakmi a si. Rak ngaih la hlah u. Kan rian kan tuah ding a si. Tunai ka fate nih van chim ko nu le pa nei tu ti lomi zong ngaihchiat ni kan hman awk si maw? A si lo. Nan ngaihchiat kha nan lung a leng ko lai nain na nu nih zeidah an duhsak na theih ko cu. A nun lio ah a thih hnu zeidah an duhsak ti na theih ko cu. Keimah zong hi ka nu nih zeidah a ka duhsak ti ka theih ko cu. Hallelujah. Atu cu mi Henry Van Thio kha nikum le duh tam na ṭuanmi kha mu atu cu a ṭuan lo ti hrawng hrang ruahnak tampi um men lai kha kha ka chim duhmi si lo. Tikil khua ah khin biakinn te va sak kho ṭuan chung te ah khan a ruang tampi an bu phan la kha pawl ka chim duhmi si lo na amah nih a chimmi te ka theihmi te cu a chimmi cu Kanmah UPC kan si le a nu kha Khrihfabu a dawt tuk i ralbawi a ṭuan lio khua ka va tlung le Khrihfabu hi ṭhutdan cawkpiak hna a ka ti le ka cawkpiak kho lo le ka thinlung te hin ai tap peng le a nun ti lo zong ah khan kan nu nih a duh tukmi Pathian biakinn kha ṭuan khawhnak ka van neih hmasat bia hin sa ko ning law ka ti ti le a sak mi si ko. Mah kha lawng kha ma sal cu Mandalay UPC biakinn zong kha amah nih a rianh dih mi si. Tai ke sizung ah a rak ṭuan lio ah mu a inn zong kan va kal bal cu. A ruang cu kan nu le kan pa an thih hnu zong ah hin nu le pa nih an kan duhsak mi kan tuah paoh ahcun Pathian thluachuah a si. Kan nu le vancung khua zong an lawm cu. Mah ka hmaan bak mi si cu. Cucaah cun nu le pa nawl ngaih, Bawipa nih thluachuahnak a ti, nan ngaih ah thluachuah nan hmuh lai. Nu le pa nawl ngaih ah a ṭha bikmi cu nu le pa nawl ngaihnak le upatnak a ṭha bik cu Pathian theih hi si. Bawipa nih sunparnak co seh. Nu le pa dawtnak zeitin na kan dawt ni lai sia cun pangpar kan pek mi lawng cu maw no angki kan cawk mi cun no khak kha si ko nain a taktak ai nu le pa nih an duh bik mi hi fanu fapa Pathian kan theih hi si. Keimah nih ka theih bak tehte ka khan mi si hmanh law Tluangram ah ka nu cu ramdang ka phanh hlan ka nu thi cu pastor Thantlang pastor ka tuan. Ka nau le US pahnih an phan. Anmah nih hin an va zoh ve ko dah hawh. Ka nu te lawng si cang tikah khan. Keimah cu a zaw. Na nu a dam lo ngai an ti. Ca ka hi kuat le. Ka nu tu chan cu chan ai dang le kanmah bantuk santlai lo te zong kha an fale Europe ah US ah Norway ah Australia an phan dih le ka nu ka pa duh tawk rak ei rak ding ti an ti hna. Sihmanhsehlaw kei na fapa cu ka nu zeihmanh kan kua kho lo hi te ti ca ka hei kuat le ka nu nih van ka lehmi te kan chimh hmanh hna lai mu. Ka fa nangmah hi Bawipa nih ka thlacamnak a ka lehnak ka theipar na si ka ti le kai lawm bik cu te. Hallelujah. Zei ruang ti hmanh a fapa hla nih mi hrokhrol a si ko mi kha Bawipa sin thla a ka campiak le ka fa tang ka kuat kha ka duhmi si tung lo e na nau nih an ka kuat ko na ka kua kho lo cu te. Thawngṭha bia na chimmi kha nangmah a chim na chim tian lo ah na nu nih mitthli tla ka Bawipa ka rak halmi Bawipa nih an pekmi si lai. Ka fa na nau le tluk tangka na ka pek lo zong ah mu Pathian bia na chim ah khan na nu nih ka laksawng nangmah sin ka hmuhmi a lian bik ka ti kho ti cu. Bawipa nih chuah pe seh. Cucaah cun nu le pa na dawt hna lai. Nu le pa cu nunnak hmanh a petu an si. Saram hmanh nih nunnak an pek e. A Bawipa nih va daw ti fawn. Nan dawt ah thluachuah nan hmu lai ti kan tuah awk a si. Zeitin thla nan tuah ne lai? Tampi um. A ṭha bikmi cu Pathian nan theih ahcun nu le pa nih lawm dih cang. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nan theih ahcun tuntu khuasak hna zong a mi sin nan tlawng len tik zong a mi nih an in dawt hna lai nan hlawh zong a tling ko lai cu. Australia do Norway te hna hi cu a felmi a dingmi Pathian theimi sifak kho ding si lo cu. Tangka nei zong ah khan Pathian thei lomi cu zeihmanh hna lo ding lo. Cucaah cun a donghnak ah nu le pa zeitin khan nan dawt te hna lai ei chim cawk lo lakah a biapi bikmi number one cu Pathian na ṭih si si ahcun na nu caah na pa caah laksawng ṭha bik na pek a si le Pathian ca zong laksawng ṭha bik si le thluachuah na hmu lai ti kha nawlbia pahra i nu le pa upat hna u. Cuti na tuah ahcun na ca ṭha lai, ram chung a saupi na nung lai, thluachuah na hmu lai ti kha tuzing kan i tonnak ah kut tlaih in ka chimmi si selaw a ṭhami cun kan dihlak ca Bawipa chuah pe ko seh. Amen.